Niam txiv kwv tij neej tsa peb ib tsoom niam tsev cov nim no Hmoob sawv daws, kuv yuav qhia tsob tshuaj no rau sawv daws kom sawv daws paub siv thiab sawv daws ho muab saib coj pais siv kho rau yus ib tsoom Hmoob, rau yus tej khaub khua kom txhob muaj mob muaj nkeeg nawb. Es kuv qhia tsob tshuaj no yog tsob siv toj na, hu tsob siv toj no es no nws zoo cov muaj me nyuam hauv plab es mob mob plab los muab rhaub rau haus los nws cheem tau tus me nyuam. Ho nim no nws ho mus ntog raug qhov twg los ntog raug es mob mob tus me nyuam hauv plab lawm los koj muab cheem ces yeej laib tus me nyuam na, ho raug dab los yeej cheem laib, muab xaws hnab rau coj ces mus qhov twg los yeej tsis tshav li na. Nim no thaum peb cov laus mas yeej siv tus tshuaj no nkaus xwb, tsis muaj hoo maum ces yeej siv tus tshuaj no xwb, tab sis no muaj muaj hoo maum ces thiaj li pheej tsis tshua siv cov tshuaj Hmoob no xwb na. Ho nim no mob mob txeeb zig es mob raum na yom, mob raum es mob mob duav na yom, muab coj los tsau dej kub rau haus los yeej zoo tshaj plaws li os. Ho yus lub raum muaj pob zeb, yus nim no tej ntawd raum a xej tej ntawd lawm es mob mob es mob duav na, mob mob duav rau ib sab plab na, koj muab tsau kiag dej es koj haus ces yeej zoo tshaj plaws na. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj kuv siv yeej zoo tshaj plaws, kuv thiaj muab tham rau peb ib tsoom Hmoob, poj niam Hmoob sawv daws seb tus khaws tau los khaws coj pais siv es kom thiaj kho tau peb tsoom Hmoob sawv daws na. Kom sawv daws noj qab nyob zoo es thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg thiaj tsis nyuaj siab nyuaj ntsws.